Bisik tham romwi thongaro kwlaijak bwsa khoroksani buma takhuk Pradip Debbarmani hik tongthai nok Teliamura block bai khobjak Pulinpur ADC village Tingoria kamio. Takhuk Pradip Debbarma kisaswk da ajiwi mano wansugwi phatar hasteo thangmani bisik tham romwi samung bo khlaikha, rang ri mochomwi bo nogo kiphilmani bisik thamni yagulo phatar hasteo samung khai phiya. Nogo sophaimale phai nukjakha bihik thongaro kwlaijak. Hasteni joto sak hamnok rogono sak nairikha phunukha. Yagulo nukhungni musuk misip je tongmani joto thung bubrai phalkha, phiyaba sak hamrangliya. Tabuk sajwk khoroksa bisi 6 umor wngano rwng phwrwngwi manliya buma sak hamyani bagwi rang puisa yakni paisukmani jora GB sak hamrini Doctor Atul Debbarma saka, phatar hasteni sak hamnogo tlangdi hinwi tabuk tei waisa sak hamnani bagwi rang kwrwima bai chubachu sankha hasteni lukurokno bwsai Pradip Debbarma. Account number wngkha 8138010003476. IFSC code number wngkha UTBI0RRBTGB. Haino hai ang norokni Ajit Debbarma chini channel Habanokni bwkhaktwi khapangni takhuk tei bukhuksong. Chwng tini chini channel Habanokni bwkhaktwi o satung hokitio phai kwrwng phaimani o thaini nikuma yakha bai sinimung. Teliamura block bai khobjak Uttor Phulinpur ADC village Duski Tingoria o kami. Thik ani ukulukni o je nukhung o nok ni mangpili nuhurwi mankha na o chalchar je tin ni nukhung. Thik a bisingono bisi kwdwkma romwi dal bidal thaini sak hamnok IGM, GB Kherengbar, ILX rogo tlangwi phunukno hamya sak hamya, khoroksa bukhukni sak hamya. Obono khwnawino chwng chini channel Habanokni bwkhaktwi norokni bwskango tubuna hwnwi tini phaima kwrwngmani. Koktwma belaino muktwi kwlainai jat, yakhe ba kha khammani. Obo haino koktwma phatar hasteo samung khwlaiwi khoksa khoknwi ajiwi phaimani yagulo bo bwsai o rang puisa bai sak hamnarogo tlangwi paisugwi nukhungni wak tok musuk misi paibo uja paibo hamliya. Thongaro tabukbo kwlaijak. Obo haino koktwma chwng kwrwngnai bini logi song bai, yakhe bai bini bwsai bai. Tabuk chwng twrwk twrwk borokni nogo thanglainai, puila chwng o thaio, ang tabuk je bochorman o thaio bachajak, bini bwsai bai chwng o thaio kok salainai. Bwswk jora tei sak hamya, yakhaiba hamnai jada chwng o mangpili bo norokno phunuknai, sak hamnarogo tlangkhai bo condition o phainai, chwng o bo norokno kisa phunukna sai tongnai. Nini je documents rok twi yang phaigadi, doctor phunukmani documents rok, nwng yang phaigadi puila. Nini bumung khai? Ani bumung khai Pradip Debbarma, sir. Nini bwrwini bumung le? Ani bwrwini bumung khai Kajol Debbarma. Bobo hai koktwma nini bwrwini je chwng to khnakha buini khuktwi. Belai bisi kwdwkma romwino obo hai sak hamya thongaro kwlaimani. Mane bobo hai sak hamya wngmani puila? Bini abo sak hamya wngmani khe iko tamni sanai twrwk twrwkno bini rugi chai nwngwi maya wngo tei bothrai rok achukjago. Hwnkhe chwng abono swkang rogo bo aswk care khaijakya. Hwnkhe oboni pore kheno chwng bono aste aste doctor o nainani chatokha. Hwnkhe oboni pore kheno chwng bono IGM hospital o twlangkha. Yang dagi se phaidi, chwng nini nok digi kok salai ano naharwi. Hwnkhe IGM hospital o puila twlangphuru doctor tamo sakha? IGM hospital o twlangmani pore bono thyroid bai SRL rok hinwi sao. Hwnkhe bono SRL bai thyroid rok. IGM ni report? IGM ni report, sir. Hwnkhe chwng IGM o thangmani pore bini report manwi phaikha, bini abo SRL bai thyroid rok hinwi sao. Hwnkhe do twrwk twrwk hamnai hinwi doctor sao. Samani yagulo chwng bono nogo twi phaikha. Nogo twi phaimani yagulo 2 din ni pore khe se bini je bohok torsai phaikha. Bohok torsamani pore kheno chwng abono bumtwi khe bohok o torsamani no hamri mano hinwi chwng onek chaitokha, naikha. Naimani yagulo phano bini a je bohok torsamani abo chwng bono komiri se manliya. Tak bo taksuk jora tei iko. GB de twlangkha? GB twlangkha, sir. GB report tamo sa? GB report sao borok je sao chwng chari maliya hinwi sao, sir. Chwng o Tripura haste o chari maliya hinwi sao. Tripura hasteo chwng tei chari manliya norok. Mane o hasteo je sakham nok tongmani aro jekhane bo tei aro chaliya hinwi sao. Chaliya hinwi sao sir, chwng joto hospital kotor kotor o twlang naikha, chaliya hinwi sao, norok phatar hasteo twlangwi naisidi hinwi sao. Hwnkhe tabuk je Khumulwngni Kherengbar hinwi tongo, aro to twlangkha, aro to kwbangma sep tongo tabuk. Aw sir, chwng aro bo twlangkha, twlangwi chwng naikha aro bo, naimani pore aroni bo wngliya, hamri manliya, aboni bagwi GB o thani hinjakha. Chwng khnamani nwng to phatar hasteo buini thaio thangwi samung khlaio, je bwswk rok rang twiwi nwng nini bwrwino sak rok phunukha? Je phatar hasteo thangwi ang kam khai rang ajiwi tongmani sir, abo to tam sasinai sir. Je tongmani jotono paibaikha, kwrwikha, jaga jumi paikha, musuk, tok, pun joto paibaikha, naibaikha chini jora tei chwng tabuk nainani jora tei chini yago kunu aswk takat kwrwikha, chwng nai manliya. Hwnkhe aboni bagwino lukurokni thani kha gwnang je tongnai, aborokni thani chwng kisa misa chubachu sano sir. Phatar hasteo nai, sakham nogo twlang phunukna bagwi? Phatar hasteo sakham nogo twlangwi nainani bagwi chwng koijao je kha gwnang borok tongnairokno, borokno kisa misa de chubai mano. Abo chubakha hwnkha, borokni chubakha hwnkha ba chini bo borok asibad rima hai wngo chwng. Borok ri mankha ba aswkno chini bagwi kaham. Chwngbo chini jora tei chwng naisukha. Chini chana nwngna se kwrwi hinma hai jaga jumi rok jibo salsa sao khe tongjajamani. Aboni bisingo se chwng ani wife ba ani bihik rogi wngwi tongkha. Chwng tamo se khaisinai sir. Nini bwsa tong? Ani bwsa tongo masa 6 bosor wngkha, chwng abono pori maya, kunu khai maya, bini bosi tongjajasio. Chwng bumano se rogi nai tongmani, o bumano buphuru hamno hinwi tongmani, buma bo tak jora bo hamya chwng. Tam sanai lukurokno bo, lukurok je chubamani abono chini baikho wngkha. Nini bumung tamo singkha mo? Ani bumung khe Pradip Debbarma sir. Takhuk Pradip Debbarmani kokthai koktwma belaino buini bai alka yakhai ba mwchangya khapangni takhuk tai bukhuk song norok khwnai mankha chini camera o bo tamo sakha. Bisi dok omorni bwsajwk khoroksa tongmani rwngnogo rohorwi maya. O bwsani thinang boro sogwino sakham ya nogo laisulai mano, saknari mano, logini khurini hikno tini obo hai jwngjal phataro hasteo nukhungni bagwi, bohokni bagwi samung khlaiwi ajina thangmani, ajiwi phaimani o rang puisarok bo jotto tini o sak hamya naithanino khorocho wngo yakhai ba bai thangmani kokthai koktwma. Tabuk lukurokni bwkha, sambo lukurokni bwskango yapha phehelwi bihikni bagwi, bihikni lakmano narwknani bagwi. Tamo bumung singmani? Pradip Debbarma. Takhuk Pradip Debbarma lukurokni bwskango tabuk yapha pheheljak, bo kha gwnang, bo kha kwbar, bo maya gwnang lukurokni bisingo. Bo bai tabuk bini nukhungo phaiwi sambo bachano nasingjak o thaini takhuk Pradip Debbarma. Chwng obo hai kheno kwbangma kokthai koktwma thumo, buini kwpal birman thumo, o hasteni masa ya ma nwngya lukurokni birmanno thumo chwng, obo hai kheno koktwma thumo. Phiya belaino o thaini koktwma buini soliya, chwng bisingo thangya kho, twrwk twrwk chwng bisingo bo thanglainai. O je ani ukulokni o chalchara nok, o nok bisingono tabuk obo hai sak hamya kwlaijak bisi kwdwkma romwi hasteni kwrwng kwrwng thaini sak hamnok ILX no khobwi o hasteo je sak hamnok tongmani bebak jagano jaga jumi phalwi paisukriwi nailaimani yakhai ba phunuklaimani saknarimani koktwma bini khuktwino norok khwnai mankha na. Tabuk lukurok bwswk jortwi maya gwnang, bwswk jortwi samo phaino, khorok bwswk phaino. Kebo aboni nwng chwng phaiya sani swkang norokno kisa misa chubachu tabuk to bubagra bai dagijak o hasteo nini YTF hinwi tongo, buma bodol hinwi tongo, borokni bisingtwi le kisa chubachu bo mankha agi? Chubachu rok le maya kho sir, ang bo emne YTF o no ang bo hapjak. Haiphano ang bo chubachu naio, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no chwng onek manio, chini laibumani kotor si, chwng bo bono asai tongjakmani, bo kisa phaiwi naiphima kha hwnkhe ani rugino phaiwi naiphima kha. Bir Bikram to kwrwi tabuk, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma se. Maharaja Pradyot Kishore Manikya bo phaima kha hwnkhe chini bagwi aswkno chwng bo bono asawi se chwng bo tongjakmani, bo phai naiphikha hwnkhe chini bo bwkha swrai swrai wngo. Nwng YTF ni adong? Ang bo YTF ni adong no khai tongo. Khoroksa chwng bini khuktwino tabuk khwnai mankha YTF ni adong no bo yapha pheljak tabuk logi song ya khe bo bini bayap songno o YTF ni sengkrak rokno sambo phai bacha phaina bagwi, tabuk joratwi bo lepsa kwchak o thaio chubachu maya kho, chubachu belai no nangwi tongo bihik ni ya khe ba bini bwsani bumani lakmano narwknani bagwi. Manjui Tongni Swrangchari TV channel chwng joto tinini o thaini je sak hamya mangpilino phunuknani sai tongnai.